Voglien qua cro bien? Oh, perfect. Hallo ti, benvegni tiel Minisguard. Ad oz entschevinza cun in pign quiz per tei. Tgi encurinza? Ei va per ina persuna che ti veses fetg bia en scola. Leu mira ti sas tgi. El ha adüna chotschas lungas e va gugent a chatscha. El ha üna glazza. El ha cuorts chavels. Cur chi ün putsch es jo alch, lura vegn el subit a dir a nu da metter sü e ha. Minchatant vegn el nar, ma el nun es gnanca usché mal sco chi's craja. El cumoda roba cu cha cu chi'd es roba ruotta. El va per davo ün mansterist, el pulischa. El pulischa la scoula tuot il di e cu chi'd es alch ruot vegn el a cumodar. Also d'inviern rumischa la naiv e rumischa forsa eir sü minchatant la merda dals uffants. Also serendri el pulischa adüna las tualettas e guarda halt cha tuot es bel uorden. E lu has lignau per tgi chi va? Hm. Exact, il pedel en scola. A tier in pedel ni ina pedella s'auda adina in outfit, sco quella blusica. Pah, perfect. Lu ei ina massa material. Pah, pesanca. Eh, so, sun ristiaus. Mo tge fa in pedel entir di? Per mirar quei essen stai a Zernez all'Engiadina tiel pedel Andri. Quei cheu ei siu cumpogn fidau. Il puschel clavs scarva mintga esch en casa da scola. E quel ter siu reginavel, il magazin. En cheu ha il pedel Andri tut quei ch'el drova. Gl'emprem ch'el fa oz, ir sin tualetta. El ei numnadamein quel ch'empleina gi per gi si las rollas da pupi da tualetta per toi. Andri lavura dapi sedisch onns sco pedel ella scola da Zernez. El ha soia rutina e sa exact co e cu el ha da far tgei lavur. Ina da quellas ei era da mirar che ti has buc freud duront romontsch, matte ni zambergiar. Per gliez sto el vegnir ordlunder culla tecnica da casa. Aschia controllescha Andri adina puspei la gronda pegna dalla casa da scola. El ei aber buc mo il schef da temperaturas, mobein era da material. Perquei che la sisavla classa servend damaun in niev scolar, sto Andri metter in pult dapli en stanza. E sch'i fa la pareta, persuls ei el buc duront luvrar. La lavur chi plascha a mai il plü bain es avair il contact culla glieud, culs uffants da scoula, culla magistraglia, cun persunas da cumün, cun societats, cun tuot, ai, tuot quai chi'd es uschè in in jent glieud intuorn mai, quei quel sì. Ed ils affons ein è bugen entuorn el. Che per baschatas has da che far? Ingünas, ma quai craja da tai. Ciao, hast mangià tuot la marenda? Ciao. El es lustig, el fa mintgatant scherz. El ha schon pazienza. El es da saver mintgatant. El ha adüna ün t-shirt cun strichs uschè. Flot, amiaivel. El chat bun vi dad el cha el guarda adüna cha tuot es bel uorden. Ch'el es uschè lustig e ils vizs ch'el fa mintgatant. Ma il contact culs uffants es fich important per avair la fiduzia eir. I as cugnuoscha ün a tschel e Andri vezza subit sch'ün ha cumbinà ün oder na. Ma pel solit disch neir schi desirò talch oder che chi dis, quai suna sincers. Quai es il bel. Aber ina ni l'autra che te vegna, vegn tuttina fatga. Cur che mias s-charpas sun plain da naiv, pulischi minchatant giò aint la scoula. Eu nun ha miss sü mias s-charpas inandret. Üna not laschar crodar mia marenda. O cha mia giacca es crodada giò. Quist id es stà e no giovain ballapè e quels plan sabluns e cu cha no gnin sü no minchatant invlüdain da chapllar il tapet, lura sto il fond plan sablun, lura vegn el ün pa grit. Nuota d'eri sainza putschas e hai e lura il halt gnü ün po nar. Nuota n'ha giò sü la balla da da ballapè e davo n'es ün bot tuocha ad el. E mintgaton daventan els affons pintgas pedellas e pedels, mettan si las sotgas e scheuan la stanza. Mo ferton che ellas ed els san guder il suentermiezdi liber, sto Andri seser suenter, ni plitost schubergiar suenter. Perquei cu la casa da scola ei vita sa el dar gas. Schubergiar, schubergiar ed aunc inaga schubergiar. Stanzas e zulers e maun e cun quella coola maschina cheu. In pedel ha aber buc mo da schubergiar, emplenir si pupi da tualetta ni controllar la tecnica. El ha era da reparar ina massa. Oz quei cabel d'electricitad. Ina pedella ni in pedel sto poi saver dil tut. I voul chi se sa ün pa far da tuot la roba, che chi dess in chasadas, che chi dess aint eir aint illa scoula, chi sia da pulir, chi sia da cumodar üna o tschella roba, chi dess, hai, picculezzas. Quai chi dess es avair il plaschair culs uffants e avair il respet vicendaivel, quai es important. Quel es qui e schi funcziuna fingià bler. Exact perquei ch'il mistregn ei aschi vasts, el ei siu agen schef e tuts han plascher schi vegn reparau zatgei ni ei jober, fetschi esser pedel plascher, di Andri. I funcziuna. Oz spetga aunc in tec lavur avon scola. E lu ha il puschel clavs liber per oz. E sche Andri vess inagada dad esser malsauns, lu seglia tgi en per el. Be chi svezza sainza pedel nu va qua inguotta. So, strubià in tec. Ah, sas. Dieus! Oh. Ja grad empruau da midar in per de cazzolas, aber co bugat mei fermezia. Propi dus mauns seniasters va magari. Cuntrari, al padel che fa quei in dus zac zac. Jeu nu. Denton è el drova magari in pign gidonter. Quellas cheu, las clavs. Cun quellas vegn il padel numnadamain en mintga cantun dalla casa da scola. E clavs ein enzatgei quasi magic. Ei dat ellas en differentas fuormas e grondezias. A quellas funcziunan propi, declaroinsa oz. Pia ei pedella d'ina gronda scola cun ina massa escha ed aschia ei scheffa d'ina pluna clavs. Il saja tschenta da cautschas pendan clavs en differentas fuormas e grondezias. Lein empruar tgei clavs che arvan tgei portas. Ei ha dau neiv nova e pia pedella va in bargia per la pala. La bargia ei veglia ed ha ina gronda porta da lenn cun ina siara da fier. Per arver quella drova pia pedella la veglia clav da barba. Ina gronda e greva clav cun in liung culiez e davontier ina barba. Igl ei in sistem vegl e sempel dad arver. La barba dalla clav ha exact la medema fuorma sco la rosna clav. Prima la clav va ina manada alla falla sesarva. Pia padella saipa la pala e ruc zac zac la neiv ei pezza o. Avon che ir en scola svida pia pedella aunc la scaffa da brevs dalla scola. Per arver quella trova ella ina clav che ei fetg derasada. Ina clav plitost pintga cun ina massa crenas. Quella clav ha ina vart ch'ei uliva ed ina vart cun ina massa dents ni cuolms. La clav da crenas ei pli segira che la clav da barba. Per l'ina sto la fuorma dalla rosna clav constar culla fuorma dalla clav. Il secund mecanissem da segirtad schabegia egl intern del cilinder. Els dents dalla clav tauschen pintgas clavellas tochen ch'ellas ein sin ina lingia e la clav sa vegnir manada. Drova pia la fallida clav, sa quella buc vegnir manada e la porta stat serrada. Ussa sei aber da far vinavon a schubergiar las stanzas da scola. Per quellas ha pia pedella in'ulteriura fuorma da clav, la clav da fossets. Ina clav senza dents, persuenter cun fossets da differentas grondezzas e quei da mintga vart. E quei cilinder ha agl intern pintgas clavellas che ston ir precis els fossets per che la clav sa vegnir manada. La clav ha sin omaduas varts els medems fossets. Aschia sa la clav è vegnir druvada cul tgau engiu. Quei fetg practic, sche la glisch ei buc aschi buna en sulè ni per persunas che vesan buc aschi bein. Tgei cool! Pia Pedella ha saviu arver tut las portas. Ti vesas, clavs san pia esser fetg variontas sco ils affons en scola ein. Differentas fuormas vegliadetgnas ha differentas grondezias. Mo las barbas, lezzas als affons da scola naturalmein buc. Ah, gie. Faci che purla va bia pli tschonc per mei. Cheu han in tec, cheu. Ah. Oh, buc che emblidel da dir tschüss a vus. Fagei bien tochen gleiti ed ussa luvrar vinavon. Ah.